Bismillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jazakallahu khairan atas waktu yang diberikan. Ada beberapa pertanyaan dari jamaah. Yang pertama, menguap yang bagaimana, yang tidak disukai, oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan dalam posisi yang bagaimana? Secara umum menguap itu adalah setan. Jadi yang membuat orang nguap itu setan. Yang memang sengaja setan menyuruh orang supaya ngantuk. Anehnya itu kalau pas nonton bola nggak ada yang menguap, ya kan? Rata-rata menguap itu kalau dalam hal kebaikan, dengerin pengajian, sedang silaturahim juga menguap juga ya. Nah, karena apa? Menguap memang dalam sebuah riwayat dikatakan bahwasanya itu datang dari setan. Maka bila kita merasa kepengen menguap, apakah dalam kondisi berdiri, duduk, terlentang, maka tahan pakai tangan. Karena kalau tidak, diriwayatkan bisa bukan setannya masuk, tanpa menguap juga setannya masuk kan? Kadang wah gitu kan, sudah secara secara sosial juga kurang sopan sama temennya, wah, waliyahillah. Maka bila ada orang yang merasa ingin menguap, segera ditahan dengan mulut. Ya. Yang berikutnya, Apa ya ditahan dengan tangan? apakah rezeki itu termasuk dalam takdir ikhtiar atau takdir mutlak? Takdir bermacam-macam, ya. Langsung saja masalah rezeki. Rezeki adalah takdir Allah, dan rezeki pun bentuknya bermacam-macam. Tidak hanya berbentuk uang. Nah, yang jelas Allah telah mentakdirkan kita punya rezeki. Misalnya berbentuk materi. Berapa jumlahnya kita tidak tahu. Rezeki kita pun juga tidak tahu. Yang jelas kita sudah mengqadar semenjak kita dalam perut ibu kita, dalam kandungan 4 bulan, Allah mengutus malaikat tetapkan hal-hal diantaranya adalah rezekinya, ajalnya, amalnya, jannah dan nerakanya. Nah, sebagian orang tidak paham, ya Rasulullah, kalau memang kita sudah ditakdirkan seperti itu, kapan kita bekerja, ngapain beramal, kan sudah semuanya sudah ada. I'malu fakullun muyassar lima khuliqa lahu. Berikhtiarlah, beramallah karena apa? Kita akan dimudahkan untuk menjemput rezeki kita. Jadi tidak boleh kita berhujjah karena sudah ditakdirkan rezeki kita terus tidur. Apa kata Umar ketika melihat ada seseorang yang dari pagi, siang, sore di masjid terus zikir, ya Allah, emas, mobil. Apa kata Umar? Allah. Ingat bulan bahwa langit itu tidak akan pernah menurunkan hujan emas. Sana keluar. Makanya dalam surah Jumat dikatakan apa? Faidah qudiyatis sholatu lalu tashiru fil ardi wabtahu min fadlillah. Selesai ibadah, sana pergi cari uang. Kenapa cari uang? Kan sudah mengqadar. Nah, ini kan jelas sekali kan? Betul sudah mengqadar, tetapi cari. Karena apa? Kita nggak tahu apakah di sawah, apakah di toko, di pasar, kita tidak tahu. Cari di mana. Baik, yang lain silakan. Selanjutnya, apakah hukumnya menulis nama pada batu nisan? Memang tidak ada nas yang mengatakan secara nas mengatakan haram, ya. Tetapi yang ada adalah mas sekalian, Rasulullah memerintahkan kepada Ali bin Abi Thalib apabila ada kuburan yang ditinggikan, gitu, maka ratakan. Kenapa sih begitu? Apa sih hikmahnya? Dikhawatirkan secara pelan-pelan nanti orang akan
mengkultuskan, mengagungkan pelan-pelan dahulu. Apalagi kemudian dihias-hias, kasih nama al-had nanti khawatir seperti itu. Memang saya katakan tidak ada nasnya secara langsung, tetapi Rasulullah kepada Imam Ali bukan masalah tulisannya saja, bahkan kalau ada kuburan yang kelihatan menonjol, ratakan. Pokoknya timbun dengan tanah yang asli itu saja, nggak usah ditambah-tambah dengan tanah yang lainnya. Alhamdulillah sekalian, untuk keluar daripada khilaf, kalau memang ada yang mengatakan tidak boleh sama sekali, tetapi jalan tengahnya kalau memang itu tidak dikhawatirkan menimbulkan fitnah atau menimbulkan kesyirikan, saya kira tidak apa-apa kalau dengan nama saja. Dengan tujuan apa? Mungkin karena kebiasaan di kampung kita adalah keluarganya datang untuk membersihkan, karena kalau di Saudi kan sudah dapat tugasnya. Kalau di Indonesia kadang-kadang kuburan sampai kayak hutan, ya kan? Tetapi kadang-kadang kalau kita tidak paham itu bisa menimbulkan keburukan juga. Dan selanjutnya, bagaimana hukumnya menikahi perempuan non-muslim dan siapa yang berhak menjadi walinya? Seandainya perempuan tersebut mau masuk Islam, apakah kita wajib meminta restu kepada kedua orang tuanya, sementara orang tuanya tidak menyetujuinya? Non-muslim maksudnya sudah Islam atau masih non-muslim? Masih non-muslim seperti awalnya. Kalau non-muslim kan tidak boleh kita nikah dengan orang non-muslim. Boleh, laki boleh. Kecuali dia ahli kitab. Anggaplah dia ahli kitab, ya. Anggaplah dia ahli kitab. Nas hingga yaumul qiyamah tidak akan pernah mansuh, diperbolehkan, ya. Tetapi ada syaratnya. Nah, sekarang pertanyaan begini, apakah ahli kitab yang sekarang ini, yang ada ini, ahli dan CS-nya itu, apakah ahli kitab seperti ahli kitab yang dahulu, yang juga tidak makan babi? Nggak boleh dalam nasr, nggak boleh itu. Kalau kita tidak boleh kan? Perempuan berhijab juga. Pertanyaannya adalah apakah ahli kitab yang sekarang ini ahli kitab yang dahulu? Nah, itu pertanyaan penting sekali. Bila masih ada, paling 1-2, nah di sini diperbolehkan dengan catatan tadi itu. Nah, kalau kita khawatir justru mereka musyrik, ya kan? Bahkan mungkin malah mereka itu kita katakan musyrik, ya kan? Seandainya ada mu'alaf masuk Islam, terus orang tuanya masih kafir, bagaimana cara menikahinya? Adalah hakim, walinya adalah hakim. Seperti misalnya nih teman-teman ini baru masuk Islam, perempuan terus mau menikah, biasa nikah di mahkamah menjadi walinya. Ya. Bagaimana kiat-kiat atau usaha agar mempertebal rasa syukur dan bersabar menghadapi naik turunnya masalah ataupun keadaan di zaman era sekarang ini? Iya, memang sabar mudah kita ucapkan, sulit untuk dipraktekkan, atau syukur ke seperti itu. Namun mau tidak mau kita berusaha. Nah, untuk tetap mempertahankan kesyukuran, kesabaran kita, buat sekalian, tadi itu sudah jelas sekali kita solusikan. Senantiasa dalam urusan duniawi, lihatlah orang yang di bawah kita. Ekonomi lemah, lihatlah orang yang lebih parah lagi. Kesehatan berkurang, lihatlah orang yang sering. Makanya mas sekalian, dulu anak masih ingat ya, saudara Adi pernah bisa pengajian masalah bersyukur ya. Tapi saya masih ingat terus. Maka antum wahai was kalian sering-seringlah sekali-kali main ke penjara. Supaya apa? Supaya tahu nikmatnya di luar seperti ini. Ada yang pernah ke penjara ini? Masuk. Masya Allah. Enak ya? Sering-seringlah ziarah ke sana. Anak kemarin termasuk orang yang sedih dan bahagia. Kemarin hari Rabu teman saya sedih. Kemarin hari sore, anak termasuk sedih dan bahagia. Sedihnya kenapa ya kalian? Sedihnya semua dai di maktab, mereka ziarah, ada program dakwah ke penjara HI. Tapi saya nggak ditugaskan sendiri. Itu saya sedih.
Bagiannya apa? Bagiannya karena alhamdulillah satu pun nggak ada orang kita yang di penjara di HR. Jadi di HR ini banyak sekali. Gak lihat. Kalau tahun-tahun yang lalu anak pernah cerita sedikit ya. Anak pas masuk di penjara itu masuk untuk isi pengajian, bukan di penjara. Anak pas masuk isi pengajian, mukanya mungkin muka Indonesia semua. Masuk dari masjid, gir-gir begitu, semuanya diam aja. Paham gak sih? Kamu orang mana? Orang Filipina. Mana orang Indonesia? Cuma 3 gelintir. Minggu berikutnya sudah keluar. Jadi alhamdulillah orang Indonesia termasuk baik-baik. Mudah-mudahan bertahan baik. Saya katakan, kalau kita ke penjara itu di antara hikmah kita mengasih pengajian dakwah tadi itu juga untuk kita sendiri sekalian. Baru masuk sudah Masya Allah, kemudian di dalamnya kayak burung dalam sangkar kan. Dan itu bukan sehari, setahun, 2 tahun, ada yang sampai 20 tahun. Nah kita sekarang bisa main bola, bisa mancing. Sering-seringlah ke penjara. Yang kedua katanya, sering-seringlah ke rumah sakit. Orang yang sudah berbulan-bulan, bahkan ada yang bertahun-tahun di rumah sakit tidak bisa bergerak. Kita, Masya Allah seperti itu, main bola lagi. Contohnya bola. Nah, ini sarana kita untuk bagaimana menambah kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang lain sudah ada. Sekali lagi. Masih banyak yang Baik, selanjutnya, apa hukum ibadah umrah atau haji dengan cara memasukkan identitas atau memakai identitas orang lain, sementara hal itu merupakan pelanggaran? Baik, selama dia menunaikan syarat rukun haji, maka hajinya adalah sah. Cuma dia berdosa karena man ghasya falaysa minna. Dia dosa karena menipu, baik menipu kepada orang lain, misalnya pemerintah. Nah, jadi hajinya sah dan dia dosa karena perbuatan menipu. Bagaimana hukum menerima sumbangan dari orang kafir? Nah, terima saja tidak apa-apa. Tetapi jangan kemudian kita menuruti apa syarat dia. Kita kasih sumbangan, tapi kalau nggak ada syaratnya terima saja. Tapi kalau uang itu dari uang kejahatan tidak boleh. Meskipun uang itu dari orang kafir sekalian, dua kemungkinan, uang halal dan uang orang kafir punya uang halal. Bagaimana? Dia bekerja, bertani halal. Tapi kalau hasil jual beli babi, minuman khamar, tidak hanya orang kafir, orang muslim pun uangnya menjadi tidak boleh kita terima. Nah, Rasulullah pernah dikasih uang kan oleh orang musyrik kan, ini uang, ini macam-macam, tetapi sudah berhenti untuk berdakwah. Apa kata Rasulullah? Nehi, gitu kan? Baik. Selanjutnya, apakah uang hasil korupsi termasuk rezeki dari Allah atau bukan? Kurang ajar ya. Jelas-jelas mencuri. Dia bilang mencuri. Padahal surga itu tidak menerima manusia yang tubuhnya dibesarkan tubuh dari barang-barang yang haram. Jadi bukan rezeki dari Allah kan? Oh, kalau maunya begitu ya. Kalau maunya dalam itu, akan saya jawab. Semua yang terjadi itu adalah ketetapan Allah. Apakah namanya rezeki atau tidak? Allah lebih jelas itu adalah takdir Allah. Si fulan korupsi pun bagian daripada takdir Allah. Makanya kita beriman bi qadrihi khairihi wa syarrihi. Semua yang terjadi, orang yang tidak sholat, orang yang berbuat kemaksiatan, semuanya rezeki takdir dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun ingat bahwa takdir Allah itu, kehendak Allah itu ada dua macam. Al-masyiah, yang Allah cintai dan Allah benci. Untuk itu Allah menurunkan Rasul Nabi supaya apa? Ini yang baik-baik. Jadi semua yang terjadi baik, buruk, semuanya adalah tetap dalam bingkai takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelas? Jelas ya? Selanjutnya, bolehkah kita menguap spontan mengucapkan setan atau ada turunan doa yang lain biar terhindar dari penguap? Setahu saya
Tidak ada kemudian setan. Yang ada disuruh menahan. Cukup. Satu lagi. Hukum buang angin nggak tertahan dan haruskah jujur jika situasi dan tidak bisa keluar ruangan? Buang angin ya. Bagaimana hukum buang angin jika tidak tertahan atau kentut dan haruskah kita jujur jika mungkin ada yang protes siapa yang buang angin? Ini termasuk bagian bersuci pada sesama manusia ya. Kentut ya sekalian termasuk nikmat atau rezeki lah gitu ya. Karena kalau tidak bisa keluar rumah sakit. Namun beradablah. Kalau sudah tahu pengen buang angin ya pergi sebentar ke sana. Kecuali nggak sengaja ngomong terus keluar misalnya, terus itu namanya di luar kendali. Kalau ada orang yang ribut-ribut apa ini? Bilang maaf, tidak sengaja. Sebelum saya turun ini ada titipan dari sebuah kita, keluarganya atau ustadznya meninggal dunia. Beliau adalah Ustadz Adam Ating bin Uyir, saudara kita, saudara muslim. Ustadz beliau juga Ustadz kaum muslimin di kampungnya. Telah Allah panggil mendahului kita, maka kewajiban siapapun kaum muslimin untuk mendoakan. Mudah-mudahan amal solehnya, ibadah-ibadahnya Allah terima, dan amal ilmu yang diajarkan kepada para murid-muridnya bermanfaat sehingga menjadi idza mata ibnu Adam in qada a'malu illa min thalath, dan salah satunya adalah ilmun yuntafa'u bihi. Ustaznya sudah meninggal tapi murid-muridnya mengamalkan, meneruskan ilmunya, termasuk investasi yang terus mengalir. Dan mudah-mudahan segala khilafnya, kekurangannya, kesalahannya sebagai manusia biasa, mudah-mudahan Allah mengampuninya dan dilapangkan kuburnya dan mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu waghsilhu bil ma'i wa khalil. Demikian dari kami, mudah-mudahan kajian kita ada manfaatnya khususnya bagi saya sendiri dan untuk ikhwan sekalian. Akhirnya aku lumayan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk pertanyaan yang belum